Begini, saya merasa begini ya, kalau juri-juri barometer kenapa saya tidak memilih yang katakanlah juri tetap, ya kan? Saya merasa kalau juri tetap itu terlalu nyaman untuk bermain gitu. Makanya saya melihat performa juri saya atau ngambil dari beberapa teropong saya yang menurut saya juri itu punya skill bagus, punya masa yang bagus, punya etika yang bagus. Nah itu boleh itu masuk di barometer. Barometer itu ya nggak beda jauh dengan event organizer burung kicau yang lain ya. Cuman barometer saya pikir mempunyai standar yang berbeda gitu aja.